Һаумыһығыҙ. Тағыла бер күнекмә башлайбыҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, молодец. Килгәнһегеҙ. Тыңлағыҙ, хәҙер башлайбыҙ. Әҙерәк кенә килһендәр ҙә, килеп өлгөрмәгеҙ. Сәй эсеп бөтмәгәндәр, сәйҙәрен эсеп бөтһөндәр ҙә, тиҙ генә килеп ултырһындар. Беҙ башлайбыҙ хәҙер. Бына күҙгә генә бәрә. Кемдәр дәресте тыңлай алмаған, аҙаҡтан ссылка буйынса инеп биреләсәк, ул теге клуб юных писателей дигән сайтта үҙендә махсус һылтанмалар буласаҡ. Әле тиҙ генә булмай, бер яҙманан, бәлки һуңыраҡ булыр. Тиҙ генә эшләп булмай. Хәҙер тыңлаһағыҙ, бөгөндән үк дөрөҫ итеп яҙа башлайһығыҙ. Мына ошо онлайн конференцияларҙың файҙаһы мына шунда. Шуның өсөн дуҫтарығыҙға әйтегеҙ, ошо онлайн конференцияларға да күберәк килһендәр, ваҡыт йәлләмәһендәр, ярты сәғәт кенә ул тыңлаһындар һәм ошо тыңлап бөткәс тә беҙ әйткәндәрҙе ҡулланып дөрөҫ итеп яҙа башлаһындар. Микрофондарын һүндерегеҙ. Конкурстың тураһында положение, конкурс тураһында ул ошо клуб юных писателей дигән сайтта ҡуйылған. Шунда инәһегеҙ, регистрация үтәһегеҙ. Кем регистрация үтмәгән, улар теге конкурста уларда ҡатнаша ала ул, әммә ысынлап ҡатнашыр өсөн егет, заявкалар тултырыр өсөн ошо сайтҡа инеп регистрация үтергә кәрәк. Шул турала онотмағыҙ. Минең исемем Лилия апай тип кенә әйтһәгеҙ ҙә була. Мин һеҙгә башлайбыҙ бына бөгөнгө дәресте. Килгәндәр килә торор. Әле килеп ултырғандарҙың ваҡытын әрәм итмәйек, башлайыҡ. Бөгөнгө дәрестең темаһы әкиәт, фантастик хикәйә һәм супергерой тураһында. Мин һеҙгә бөгөн тырышасаҡмын аңлатырға ибет. Ошо әкиәт менән фантастик хикәйәнең айырмаһы тураһында буласаҡ бөгөнгө дәрес. Дәрес тиһәгеҙ ҙә була, күнекмә тиһәгеҙ ҙә була. Теләһәгеҙ ҡағыҙ алып яҙып ултырығыҙ. Яҙмаһағыҙ, хәтерегеҙҙә ҡалдырығыҙ. Был теге мотлаҡ түгел. Кемдәр нисек теләй, шулай тыңлай инде. Аҙаҡтан аңламаған ерҙәре булһа, миңә һорауҙар ебәрерһегеҙ. Һорауҙар өсөн WhatsAppта махсус төркөм асыла. Ул төркөмдө мин үҙем ҡушырмын. Һеҙҙең исем фамилияларығыҙҙы, әгәр телефондарығыҙҙы ебәрһәгеҙ, мына ул төркөмдөң ебәр өсөн тәүҙән үк яҙып ҡуяйым, өлгөр булмаҫҡа мөмкин. Хәҙер мин һеҙгә телефон номерымды яҙам. Мына 937 491 20 61. 20-61. Чатта ҡарағыҙ әле. Был була. Английский тарайҙы. Лилия апай тигеҙ ярай. Мин уға ла риза. Мына ошол Лилия апай тип яҙығыҙ. Яҙғанда телефон номерығыҙҙы миңә ошо номерға ебәргән саҡта, әле бер нисә кеше ебәрҙе, үҙегеҙҙең исем фамилияғыҙҙы яҙағыҙ, ниндәй райондан икәнен яҙағыҙ, һәм Лукоморье тип яҙығыҙ. Сөнки һеҙҙең нисәнсе класста уҡығанығыҙҙы яҙһағыҙҙар ла. Өлкәндәр мин әсәһе йәки уҡытыусы тип яҙаһығыҙ. Уҡытыусылар да килә алалар. Төрлө һорауҙар булырға мөмкин бит инде. Уҡытыусылар һәм ата-әсәйҙәр ҙә балаларға ярҙам итһәләр, һәйбәт була әкиәт яҙырға, конкурста ҡатнашырға. Әммә тулыһынса ата-әсәй һәм анда китапханасылар яҙған әкиәттәрҙе
Без конкурста катнаштырмайбыз. Улар барыбер күренеп тора. Ата-сәйдәрнең нисек һөйләгәннәрен, нисек язгандарын тиз генә аңларга була. Һәм шуның өчен улайтып эшләмәгез. Һез үзегез әйтәһегез, ата-сәйдәр матур итеп хаталарын төзәтергә һәм ул әкиятте дөрес итеп эшләп ебәргә ярдәм итәләр. Һәм кайһы бер һүзләрнең мәгънәһен аңлатырга ярдәм итәргә мөмкиндер. Башланык. Күп кенә кеше йыелды. Ярый, хәзер мин әз генә үткән дәресләрдә нимә үттек әле, шуны тиз генә, шуны онтам дигән. Тиз генә хәтергә төшерәйек әле. Хәзер. Мына ихтибар итегез. Әкияттәрнең төрләре турында үттек, бит? Теге дәрестә. Был ошо битте, һез кемдер теләй инде, укытучылар бәлки бардыр. Скриншот эшләп үзегезгә компьютерыгызга хаклап куйһагыз да була. Мына ошо нәйдә таблицаны. Буны мин үзем эшләнеп. Мына әкияттең төрләре ул йөкмәткеһе буенча аерыла һәм авторлык буенча аерыла инде. Йөкмәткеһе буенча мына әкият төрө ул тылсымлы әкият булай бит, тылсымлы. Гел тылсымлы геройдар гына катнаша, әйбердәр менән тылсым көсө менән генә еңеп сыгалар геройдар. Шуннан һоң хайвандар турында әкият була мына. Ул хайвандар турындагын беләһегез. Унда күбрәк төп геройдар хайвандар булалар. Лена Зайнулловна, извините, не та картинка у нас включена. Чего? Не та картинка. У нас сейчас видно ваш этот... Не та картинка? Вот это сейчас нам видно. Мы не видим таблицу. Да, это сверните. Да. И открывайте. Какой? Вот этот открываем. Теперь видно? Опять нет, не видно. Не видно? Сейчас я попробую. Принять. Это я с рабочего стола открыла. Сейчас по-другому, подождите. Ага. Ярый, әкияттәрнең төрләрен үттек бит инде. Мына ошонан асырга кирәк. Әкият төрө. Вот это. Ага. Күренмәй безгә. Күренмәйме? Ярый. Ярый, күренмәһә торһын. Так, оны булмай. Ярый, дәвам итәбез. Туктатып торыйк, дәвам итәрик. Шуннан хәзер ошо әкияттәрнең төрләре бар бит инде, төрле әкияттәр. Шуннан безнең тылсымлы әкияттәр булды, хайвандар турында әкияттәр, батырлар турында һәм тормыш көнкүреш әкияттәре. Ошо һәр бер әкият, мына ул, ана шулай. Мына ошо һәр бер әкияттең үзенең төп геройдары була. Әкияттең үзенчәлеге шунда, был әкияттәрдә бер герой ыңгай герой була һәм икенчеһе кире герой була. Ике төрле герой мотлак рәвештә булырга тиеш. Хәзер был әкият, ярый, ул үткән тема булды, карым хакта була. Хәзер булды. Күрдеме? Күрендеме? Аха. Мына ошо үзегезгә алыгыз, күрсәтеп ярыймы? Күрсәтеп алыгыз да, скриншот эшләп алыгыз да, хаклап куйыгыз компьютерыгызга. Һез әкиятте ниндәй жанрга караган әкият язырга уйлайһыгыз, мына ошоннан хайлап алаһыгыз инде. Һезнеке мотлак буласак, әдәби автор язган әкият, мына ошо әкият, һез бит инде үзегез язганыгыз. Халык әкияте булмай, халык әкияте просто улар яшәй халыкта. Мына һез тылсымлы әкият язаһыгызмы, хайван турында язаһыгызмы, батырдар турындамы, әллә тормыш көнкүреш әкияте язаһыгызмы? Үзегез мына ошоны хайлап алаһыгыз. Мин бул турала уларның һәр берһеннән икенчеһе ничек айрылганын теге үткән тема дәрестә үттек. Моны яйлап матур итеп һөйләнеп бит инде. Хәзер безнең бүгенге теманың супергерой дигәнебез, ибет, ул күбрәк менә ошо батырлар турындагы әкияттәрдә була инде ул супергеройдар. Уга теге
кешегә хас булмаган төрле көсле сифаттар биреләләр ул кешегә, ул геройга, шуңан ул уны супергерой дип аталар. Супер дигән һүз ул инглиз теленнән тәрҗемә әйткәндә ул бик шәп дигәнде аңлата. Шул бик шәп дигән мәгънәне аңлаткан һүз инде. Шуга супергерой диләр. Шунан буны хәзер туктатып торайык. Бүгенге тема бит инде безнең фантастик әсәрҙәр әкиәттән нисек айырыла. Нимәгә мин был темага айырым игътибар бирергә булдым? Сөнки әлеге көндә һеҙ яҙған һәм мына мин әле уҡыған теге китап баҫылып сыҡҡан бит инде, һеҙ конкурсҡа ебәргәнһегеҙ күптәрегеҙ. Ана шунда уҡыған һәм үҙем дә башҡа төрлө конкурстарҙа ҡатнашам, унда ла әкиәттәр яҙалар. Ана шул эштәрҙе мин ҡарағайным. Унда күберәк яртыһынан күбеһе ул фантастик хикәйә. Мына улар әкиәт яҙабыҙ икән тип яҙғандар ибетә. Ысынында ул фантастик хикәйә килеп сыҡҡан. Һәм ошоноң айырмаһы нисек була? Мына һеҙ иғтибар менән генә хәҙер тыңлағыҙ әле. Мин һеҙгә аңлатам. Ғөмүмән әкиәттең ниндәй бик ҡыҙыҡлы үҙенсәлектәре бар. Башҡа бер жанрға ла тура килмәгән ошондай үҙенсәлектәр бар. Хәҙер менә әкиәттәр тураһында ғына. Әкиәттең ул авторы булмаһа ла була. Һеҙ беләһегеҙ, халыҡ әкиәттәре бар бит. Авторлы әкиәттәр була һәм авторһыҙ әкиәттәр була. Уныһын белдегеҙ. Шунан әкиәттәрҙә лә, фантастик хикәйәләрҙә лә тылсымлы элементтар күп була. Һәм уларҙың айырмаһын хәҙер әйтермен. Икеһендә лә тылсымлы элементтар була. Шунан һуң ике герой була тинек. Береһе ыңғай герой, береһе кире герой. Әкиәттәрҙә. Улар шул тиклем сағыу итеп һүрәтләнә. Уҡый башлағас уҡ һеҙ беләһегеҙ, был ыңғай герой икән, быныһы кире герой икән. Шуныһын асыҡ беләһегеҙ. Шунан һуң әкиәттәрҙең иң мөһим бер үҙенсәлеге ул шул әкиәттәр, һәр бер әкиәт ул тәрбиә бирергә тейеш. Мына кем ниндәй генә әкиәтте алып ҡараһағыҙ ҙа, был әкиәттәр бит инде беҙгә бәләкәй саҡта атайҙар, әсәйҙәр, өләсәйҙәр һөйләгән бит инде. Улар ниндәйҙер тәрбиә биреү өсөн һөйләгәндәр беҙгә ошо әкиәттәрҙе, аҡыл бирер өсөн. Халыҡ аҡылын беҙҙең бәләкәй генә аңыбыҙға индереп ҡуйыр өсөн әкиәттәр уйлап сығарғандар. Сөнки әле бала тышҡа сығып йөрөмәгән, ул әле йәшәй башламаған, төрлө ерҙәрҙе белмәй, хайвандарҙы ла белмәй тигән шикелле, төрлө тормоштоң закондарын да белмәй әле. Мына ошо тормоштоң закондарын ошо әкиәт менән матур ғына итеп аңлатып биргәндәр ҙә, аҙағында мотлаҡ ниндәйҙер бер тәрбиәүи һөйләм әйтеп ҡуйғандар. Мына ошолай булһа, шулай була тип инде. Шунан һуң, хәҙер әкиәттең тағы ла бер бик үҙенсәлекле яғы бар, ул мотлаҡ рәүештә бәхетле тамамланырға тейеш. Һеҙ мына бөтә ошо ҡатнашҡан геройҙары ла үлеп бөттө, береһе лә тере ҡалманы тип яҙылған әкиәтте, халыҡ әкиәттен бер ерҙә лә күрмәйһегеҙ. Бында ыңғай геройҙар күберәк тере ҡалалар һәм улар егет менән ҡыҙ булһа, улар осраштылар ҙа, бәхетле итеп, оҙаҡ итеп йәшәнеләр тип тамамланып ҡуя бит инде. Һәм уларҙың ошо аҙағында ошо бәхетле йәшәүҙәренә уларҙың эргәһендәге бесәйҙәре лә ҡыуандылар тип, шулай итеп матур итеп, балалар күҙ алдына килтерерлек итеп бәхетле тормошто улар шулай итеп тамамланып ҡуя бит инде. Хәҙер әкиәттең тағы ла бер үҙенсәлеге, унда махсус һүҙ бәйләнештәр ҡулланыла. Мәҫәлән, һеҙ беләһегеҙ, әкиәт башланғанда борон заманда тип башлана. Күбеһе шулай башлана. Улай тип башланмаһа ла барыбер борон тигән, элек тигән һүҙҙәр була. Һәм тағы ла бер бик ҡыҙыҡ үҙенсәлеге бар. Ошо һәр бер әкиәттә
bir һүҙ йөрөй. Һәр бер һөйләмдә тиерлек бер һүҙ осрай. Ул ниндәй һүҙ икән? Хәҙер уйлағыҙ әле мына. Бер генә һүҙ ул, 2 генә хәрефтән торган бер һүҙ. Ошо һүҙ ошо бөтә әкиәтте тылсымлы һәм серле итә торган һүҙ ул. Ул һүҙ, ул ти дигән һүҙ. Т менән инән генә торган һүҙ ти. Мына борон заманда әбей менән бабай йәшәгән. Йәшәгән генә түгел шул. Йәшәгән ти. Ни өсөн ти дип ҡушалар? Сөнки ошо борон заманды тағы ла серлерәк, тағы ла алыҫыраҡ, тағы ла ҡыҙыҡлыраҡ итер өсөн. Ошо борон заманда әбей менән бабайҙың йәшәгәнен ошо әкиәт һөйләп торған кеше ул ишетмәгән бит инде үҙе. Әммә ул кемдер уға шул әкиәтте һөйләп китереп әйткән. Мына шулай дип китереп сығаралар. Был әкиәттең үҙенсәлеге, әкиәт жанрының. Унда ана шулай ти дигән, ул һәр бер һөйләмдә ти. Мына улар урманға сығып киттеләр. Ти. Ана шул ти дигән нимә ҡушылып йөрөй. Ҡайҙа ҡарама шунда ҡушыла инде ул. Мына шулай үҙенсәлеге бар. Шунан һуң тағыла бер үҙенсәлеге. Мына башҡа персонаждар, башҡа төрлө персонаждарҙы беҙ төп геройҙарға, ыңғай һәм кире геройға ярҙамсы булып йөрөгән өсөн генә беләбеҙ. Уларға әллә ниндәй ҙур әһәмиәт бирелмәй. 2 герой була ла, башҡалар уларға ошо үҙҙәренең батырлыҡтарын, йәки кире герой булһа, уның яуызлыҡтарын ҡылырға ярҙам итеп йөрөйҙәр. Бөтә серле әйберҙәр ҙә шулай ярҙам итә. Шунан һуң тағы ла бер үҙенсәлек. Әкиәттәрҙә серле әйберҙәр шул тиклем күп бит, тылсымлы әйберҙәр. Һәм уларҙың ҡайҙан килеп сыҡҡаны, ни өсөн ошо геройҙың ҡулына килеп эләккәне, улары тәфсирләп бөтөнләй яҙылмай. Мына урманда китеп бара икән ди, уның алдына түгел, алдына килеп, аяғының аҫтына килеп сыҡты бер бәшмәк, мәҫәлән. Ул бәшмәкте алып ашайым тиһә, ул бәшмәк тотоу менән кеше күҙгә күренмәй торған булған икән. Мына шулай теге серле бәшмәкте тотоп алған икән ди. Мәҫәлән, мин теге үҙем уйлағанды ғына әйтәм инде. Башҡорт халыҡ әкиәттәрендә улар шул тиклем күптәр. Мәҫәлән, кейһәң күренмәй торған эшләпә бит инде. Йәки ашаныһенәң тиҙ генә икенсе урынға барып етә, йәки һылыу ғына булып китә. Мәҫәлән, анда күберәк әкиәттәрҙә инде бер еләктеме, алманымы ашаныһенә, ул әбей кеше сибәр генә ҡыҙға әйләнә бит инде, мәҫәлән. Мына шундайыраҡ теге үҙенсәлектәр бар инде әкиәттәрҙең. Хәҙер күсәйек фантастик хикәйәләргә, фантастик повестарға инде. Ул фантастик повест хикәйәләр ебет, уларҙың мотлаҡ рәүештә авторы була. Һеҙ менә күҙ алдына килтерегеҙ әле, ҡайҙалыр фантастик хикәйә яҙылған, ул халыҡ яҙған икән ди. Күмәк кеше ултырған да шуны уйлап сығарған. Ундай әҫәрҙе һеҙ таба алмайығыҙ. Бәлки 2 кеше яҙған булыр, 3 кеше яҙған да булырға мөмкин. Әммә бөтә халыҡ менән яҙылған халыҡ фантастик хикәйәһе булмай. Уның авторы була мотлаҡ. Шунан икенсе үҙенсәлеге, унда ла тылсымлы әйберҙәр күп була тинек. Әммә ошо тылсымлы әйберҙәрҙе нисек килеп сыҡҡаны һәм уларҙың ошо сифаттары ҡайҙан барлыҡҡа килгәнен фән менән аңлатып була. Фәнни, физик йәһәттән инде, химия йәһәтенән. Мәҫәлән, шул уҡ бәшмәкте алып ҡапты икән ти, ошо бәшмәк ни өсөн шулай булып шунда үҫеп ултырған? Ул ниндәйҙер химик составы буйынса, ул шундай мәддәләре булған икән тип, шулай дип яҙылып ҡуя инде, аңлатып ҡуялар. Шуның өсөн ул шулай булған. Һәм эшләпәне кейгән икән ти, ул эшләпәнең нимәнән эшләнгәне, мәҫәлән, яҙыла. Ул шундай теге әйберҙән эшләнгән. Әкиәттә ул бөтөнләй яҙылмай, бер нәмә лә яҙылмай. Эшләпә бармы? Бар. Булды, алды, кейҙе, китте.
арыягы һеҙгә кәрәкмәй. Был теге тыңлаусылар күберәк балалар бит инде, башын бутамаҫ өсөн, уға төп фекерҙән алыҫ китмәҫ өсөн шулай эшләнә. Уларға теге был ярҙам ғына итә төп геройҙың эштәренә инде. Шунан ары киттек. Авторы була тинек бит инде. Шуның тылсымлы элементтарҙы һөйләнек. Хәҙер әкиәттәрҙә күберәк үткән заман тураһында һөйләнә. Шуның өсөн борон заман тип әйтәләр. Фантастик хикәяләрҙә күберәк киләсәк тураһында һөйләнелә. 100 йыл үткәс, беҙҙең ошо ердә нимә булғанын, мәҫәлән, шул турала яҙырға мөмкин. Шунан икенсе планетаға осоп барған икән ти. Унда барып етер өсөн 200 йыл кәрәк булған. Шунан һуң улда нимәләр булған, беҙҙең ер шары 200 йыл үткән дә улар кире ҡайтҡан, белмәйем. Мына шулай төрлө нейҙәр, улар теге физиканың ваҡыт берәмеге нисек үҙгәрә, теге теория относительности времени тибеҙ инде беҙ. Мына шул турала әйтәй, күберәк ана шул фантастик әҫәрҙәр фәнгә таяна. Ул ниндәйҙер фәнни асыштар, әле беҙ белмәгән, әле беҙ аңламаған әйберҙәрҙе ябай ғына әйтеп халыҡҡа аңлатыр өсөн күберәк яҙыла инде. Шунан хәҙер мына фантастик хикәяләрҙең ыңғай һәм кире геройҙары була, әлбиттә була. Әммә уларҙы айырыуы еңел түгел. Ҡайберҙә ошо хикәйәне, әҫәрҙе уҡып бөткәс, бер нисә көндән уйлайһың инде, кемеһе бының главный герой булды икән, кемеһе кире герой булдыла, кемеһе яҡшылыҡ эшләй торған герой булды әле ул тип уйлап йөрөйһөң бит инде. Мына унда теге шундай теге талап ҡуйылмай. Мотлаҡ ыңғай герой булырға тейеш, мотлаҡ кире герой булырға тейеш. Улар нимә өсөндөр теге мизахлашырға тейеш, конфликтовать инде, конфликт булырға тейеш. Ана шуныһы ул мотлаҡ түгел. Әкиәттә улар мотлаҡ бит инде. Шунан һуң хәҙер фантастик хикәйәнең аҙағында беҙ әкиәттә әйттек бит инде, гел яҡшылыҡ менән бөтә, фантастик әҫәрҙә ул яҡшылыҡ менән бөткәндәре лә бар, әлбиттә. Әммә күберәк геройҙарҙың үлеүе менән тамамланһа ла, ул барыбер фантастик әҫәр тип атала. Бөтә геройҙар ла үлеп бөтһә лә, ул шулай булырға мөмкин бит инде. Шунан һуң һәм тағы ла мына шул унда борон заманда тип әйтелмәй, унда мына бөгөн ошо ваҡытта нисек барған, нисек ваҡиғалар бара, шулай итеп тә әйтелә. Шунан һуң киләсәктә нимә буласаҡ, шул турала ла әйтелә. Әкиәттә әйттем бит инде, бана ти тигән бер һүҙ йөрөй тинем. Фантастик хикәйәлә ул шулай итеп әйткән ти тип бик яҙып ултырмайҙар. Унда ошо төп герой нисек уйлай, нимә тураһында эшләй, нисек уйлап нимәләр эшләй, мына шул турала яҙыла. Ул художестволы әҫәр. Мына һеҙ ошо ике айырманы онотмаһағыҙ ине. Һеҙ әгәр ҙә әкиәт яҙабыҙ икән тиһәгеҙ, иң тәүҙә жанрҙы һайлағыҙ. Мин һеҙгә таблицаны күрһәттем тәүҙә. Ниндәй тылсымлы әкиәтме, хайуан тураһында әкиәтме, шуларҙы ебет. Шунан һуң икенсе һайлайһығыҙ, һеҙ фантастик хикәйә яҙаһығыҙмы, әле әкиәт яҙаһығыҙмы. Әкиәт яҙыу конкурсы булғас, 3 бит кенә яҙырға бит инде, күп яҙырға түгел. Әкиәт оҙон булмай, ул ҡыҫҡа ғына була. Һеҙ ҡыҫҡа ғына яҙырға өйрәнегеҙ. Фекерегеҙҙе матур ғына итеп йомғаҡларға өйрәнергә кәрәк һеҙгә. Уларын әле киләһе дәрестәрҙә беҙ өйрәнербеҙ. Йөкмәткеһе тураһында. Ғөмүмән әкиәттең йөкмәткеһе. Әле беҙ 2 фантастик хикәйә менән әкиәттең айырмаһын ғына үтәбеҙ бөгөнгө дәрестә. Шунан супергерой бит инде. Балалар баҡсаһында ла, мәктәптә лә супергерой тип йөрөйҙәр, беләләр бит инде. Кем икәнен бит. Әммә аңлап етмәйҙәр әле. Ошо
шулык супергеройдар бит. Әкияттәрдә лә бар. Улар, мәсәлән, төп геройы Урал батыр икән ди, мәсәлән, батырдардан Акъял батырмы? Улар да шулай ук. Ошо супергерой дигән персонаж уйлап сыгарһагыз, ул кеше үзе хыял иткән, әмма әлегә кешелә булмаган сифаттары булырга тиеш ул кешенең. Мәсәлән, Урал батырдай бит, ул көчле бит инде. Ул шундай көчле, шундай зур, башы болотка итеп торган дип язылган бит инде. Һеҙҙең менә урамға сыҡһағыҙ, башығыҙ болотка етмәй бит инде. Ул Урал батырҙың башы болотка итеп торган, шундай зур булган бит. Шунан һуң көслө дигәнен бер ҡулы менән генә ул ағастарҙы алып икенсе ергә ултыртырлыҡ көсө булган. Ағасты бер ҡул менән генә өҙөп алырлыҡ инде. Мына шулай итеп һүрәтләнгән. Ул менә беҙҙең башҡорт халҡының супергеройы була инде. Шунан һуң шундай геройҙар күп. Һеҙ менә ул геройҙарҙың менә хайвандар, менә мин нимә әйтергә теләйем инде. Күберәк менә мультфильмдарҙы, әлеге киноларҙы ҡараһаң, бит, күберәк теге ул бөтә хайванға оҡшаған инде. Бөтә башы ла, ҡулы ла, аяғы ла тигәндәй, әлләндәй имәнес хайвандар һымаҡ инде. Үҙләре кеше һымаҡ йүгереп йөрөйҙәр. Менә шуларҙы супергерой тиҙәр бит инде. Ысынында улай булырға мөмкин, әммә ул барыбер дә герой тигәс бит, ул кеше сифатында була. Ысынында төп сифаты уның кеше. Әммә ошо кешегә, мәҫәлән, хайван тиҙлегендә йөрөй торған аяҡтар бирелә. Шунан һуң ҡош һымаҡ оса торған ҡанаттар бирелә бит. Әммә ул барыбер дә кеше, ул хайван түгел. Һеҙ шуны бутамағыҙ. Ул кеше һымаҡ һөйләшә, супергеройҙар. Ана әкиәттәрҙә күрәһегеҙ бит инде, мультфильмдарҙа. Улар бит айыуға оҡшаған булһа, айыу һымаҡ үкереп йөрөмәй, ул кеше һымаҡ һөйләшеп йөрөй. Шуның өсөн ул супергерой. Менә уларҙы һеҙ ҡуллана алаһығыҙ әкиәттә. Мин әйтмәйем, супергеройҙың сифаттарын ҡулланмағыҙ тип. Әкиәттәрҙә була супергеройҙар. Әммә һеҙ ошо супергеройҙы ҡулланып, бит, мультфильм яҙған һымаҡ әкиәт яҙмағыҙ. Мультфильмдағы һымаҡ. Ул сценарий яҙыу тип атала. Мультфильмдар, кинолар, ул сценарий буйынса төшөрөлә. Ул әкиәт жанрына бөтөнләй тигәндәй тура килмәй. Персонаждары шул уҡ булһа ла, ул икенсе тема инде бөтөнләй. Мына әкиәт нисек яҙыла һәм ниндәй талаптарға яуап бирә, мин әле һеҙгә аңлаттым. Уның иң төп сифаты әкиәттең ул тәрбиә бирергә тейеш, аҡыл бирергә тейеш. Бына кемгәлер нимәнелер яҡшылыҡты өйрәтергә тейеш. Нисек булырға, кеше нисек булырға тейеш дигән, мына ана шуны ул әкиәт өйрәтергә тейеш. Бына шуны онотмағыҙ. Хәҙер мин һеҙгә тағы ла була микән, юҡ микән бир эшләп ҡарайға. Ой, мына ошоно яңылыш эшләйем. Хәҙер. Мына ошо демонстрация экраны тигәнде эшләп ҡарайға. Мин һеҙгә хәҙер бер һүрәт күрһәтәм. Аха. Так, хәҙер. Мына. Күрендеме? Бер һүрәт күрәһегеҙме, юҡмы? Юҡ. Юҡмы? Хәҙер ясап ҡуям. Ҡуйығыҙ әле. Был һүрәттә ана шунда инде. Беҙ өйрәнәбеҙ генә әле, бындай дәрестәр әле тәүгә генә бара, шуға дөрөҫ итеп аңлағыҙ беҙҙе. Мына хәҙер һеҙ күрәһегеҙме? Әле күрәһегеҙҙер, бит? Күрҙем. Мына бер һүрәт, бит. Был һүрәттә һеҙ егет менән аждаһаны күрәһегеҙ. Ул аждаһа, ен-пәрей микән инде ул, кемдер инде, бик көслө бер кеше. Ул егеттән 2 тапҡыр ҙурыраҡ, бит. Әммә егет уны күтәреп алған да хәҙер ташларға әҙер тора. Улар икәүләп көрәшкәндәр. Был әкиәттең персонажы инде. Шунан хәҙер мына һеҙ әйтегеҙ, ошоларҙың кемеһе супергерой? Хәҙер һеҙ аңланығыҙ микән мин һөйләгәнде? Шуны ғына әйтәм. Шуны белгем килә.
Ye. Кем дәгем ошо егет супергерой дип уйлай, чатка плюстар куйган, плюсиктар. Кем дәгем егет түгел дип уйлай, ул минуслар куйган. Мин күрмәйм, әлбәттә, ярый, адак карармын. Мына һеҙ хәҙер аңлатып китәм инде. Был егет бит, үҙенән 2 тапҡыр ҙур мынау аждаһаны еңгән. Тимәк, ул шундай көслө. Ысынлап та ул мына кеше һүрәтендә бит, мына хәҙер һөйләнем бит инде, кеше һүрәтендә булырга тейеш. Ул ысынлап та супергерой. Мына аждаһа, уның ҡойроғо ла бар, кешегәҙерәк оҡшаған инде ул, но ана тырнаҡлары бар. Әммә ул мына беҙҙең аңлауса бит, әҙәбиәтсә дөрөҫ итеп аңлаһағыҙ, был супергерой түгел. Ул хатта көслө булһа ла, егеттән көслөрәк булһа ла, ул супергерой көслө генә икәнде аңлатмай. Уның шул уҡ кеше булырға тейеш, әммә уның башҡаларға оҡшамаған бер сифаты булырға тейеш. Башҡалар хыялын тормошҡа ашыра торған бер төрлө көслө сифаты булырға тейеш, көс бирә торған. Мына шул. Хәҙер мин һеҙгә, һеҙ ошо WhatsApp-ка яки нигә яҙырһығыҙ, ниндәй супергеройҙарҙы беләһегеҙ, беҙҙең башҡорт халыҡ әкиәттәренән ошоларҙың исемдәрен яҙып сығырһығыҙ. Һеҙгә өйгә эш була инде был. Шунан һуң фантастик хикәйәләргә килгәндә, беҙҙең башҡорт яҙыусылары бар, Наил Ғаитбаев бар, Фәрзәнә Аҡбулатова, шунан һуң кем әле шул? Шуларҙың китаптарын алып уҡығыҙ. Фәрзәнә Аҡбулатова бар, Фәнигә Исхаҡова икән, мин шуларҙы беләм инде, яҙғандарын, бәлки башҡалар да яҙаларҙар. Бик ҡыҙыҡ, фантастик. Һәм ошоларҙы алып уҡыһағыҙ, һеҙ әле бөгөнгө көндә мин нимә һөйләгәнмен, әкиәт менән фантастик әҫәрҙең нисек айырылғанын, һеҙ тиҙ генә айыра аласаҡһығыҙ. Шулай, бөгөнгө дәрес ошолай. Хәҙер мин һеҙгә киләһе дәрестең темаһын әйтәм. Минең номерҙы яҙып алдығыҙ, шулай бит? WhatsApp-ка һорауҙар яҙаһығыҙ, яуап бирәм тиҙ генә. Унда төркөм була, төркөмдөң исеме борон заманда тип атала. Киләһе дәрес беҙҙең 17 ноябрь көндө сәғәт 4-тә була, көндөҙ иртәрәк була. Һеҙ теге сәйскән ашаған ваҡытҡа тура килмәһен тип саҡ ҡына иртәрәк ҡуйырға булдым. Сәғәт 4-тә бәләкәсерәк балалар өсөн, һәм сәғәт 5-тә өлкәндәр өсөн, һәм өлкән класс уҡыусылар өсөн буласаҡ. Хәҙер темаһы туҡ-туҡ. Был йортта кем йәшәй тип атала ошоноң темаһы. Әкиәт ул үҙенә күрә бер бәләкәй генә йорт икән тип күҙ алдына килтерәбеҙ ҙә, ошо йортто ниндәй материалдарҙан төҙөргә кәрәк икән. Төҙөлөш материалдары тураһында һөйләйбеҙ. Уның бүрәнәһе, әкиәттең бүрәнәһе нимә була ул? Ҡыйығы буламы? Шунан һуң ул әкиәттең ишектәре буламы? Тәҙрәләре буламы? Бына шул турала һөйләйбеҙ. Һөйләшәсәкбеҙ, ябай ғына әйтеп әйткәндә. Хәҙер ваҡытын әйттем, 17 ноябрь көндө буласаҡ. Ошолай онлайн йыйылышҡа килһәгеҙ, һеҙ ошонда уҡ миңә чаттан һорауҙар бирә алаһығыҙ. Бына әле. Бына нисек ебәрергә ул? Мин яҙғанмын да ул. Бына хәҙер күрәһегеҙ, күрҙегеҙ микән? Минең телефон номерымды күрәһегеҙ. Лилия апай тип яҙҙым. Шуны хәтерләп ҡуйығыҙ. Телефонығыҙға яҙығыҙ да миңә ебәрәһегеҙ. Исем, фамилияһығыҙ, районығыҙҙы, нисәнсе класста уҡыйығыҙ, һәм лукоморья тигән һүҙ. Әлегә быйылғы йылда конкурс бер исем, шул электән килгән лукоморья тигән исем менән бара. Киләһе йыл башҡорт телендәгеһенә айырым исем бирербеҙ. Яраймы? Һөйләштек. Һеҙгә уңыштар теләйем. Матур-матур әкиәттәр яҙығыҙ. Яңынан яңы ҡыҙыҡлы супергеройҙар уйлап сығарығыҙ. Супергеройға һеҙ хыялығыҙҙа йөрөгән бөтә булған ҡыҙыҡлы сифаттарҙы бирә алаһығыҙ. Әммә уны бирер өсөн ошо сифаттар менән ниндәй маҡсатҡа ирешергә уйлайһығыҙ? Һеҙ нимә эшләргә уйлайһығыҙ? Иң беренсе шуны уйларға кәрәк. Мына был турала беҙ киләһе темаларҙа һөйләшәсәкбеҙ.
Әле был дәрестәр мартка тиклем бара. Әкияттең йөкмәткеһе тураһында әле оҙаҡ ҡына һөйләшеүҙәр көтә беҙҙе. Ярай, ҡапыл ғына өҙөлөп китһә, бөткән була беҙҙең ваҡытыбыҙ. Иҫән һау булығыҙ. 17-һендә Алла бирһә осрашҡанға тиклем. Теләктәрегеҙ булһа, ошо чатҡа яҙһағыҙ да була, WhatsApp-ҡа яҙһағыҙ да була. Ниндәйҙер һүҙҙәр аңлашылмай икән ти. Йәки башҡа темаға һөйләшкегеҙ киләлер. Әммә бөгөнгө беҙҙең блог тип атайбыҙ инде. Ошо 6 дәрестән торған беҙҙең ноябрь айында үтә торған блог, ул нимә ул әкиәт тип атала. Әкиәтте башҡа төрлө жанрҙарҙан нисек айырырға, мына шул турала ғына һөйләшәбеҙ әлегә. Киләһе блогтар улар әкиәтте яҙыр өсөн иң тәүҙә нимә эшләргә, мына шуларҙы нисек уйларға, нисек уйлап сығарырға әкиәттең йөкмәткеһен, мына шул турала һөйләшәсәкбеҙ. Әле тағы ла 2 дәресебеҙ бар. Был айда инде. Үҙегеҙҙең һорау теләктәрегеҙ мин көтөп ҡалам. Шулай, һау булып торығыҙ. Рәхмәт, Лилия апай. Һау булығыҙ. Өлкәндәр ҡатнашалай, рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Ошлай Рәхмәт, һау булығыҙ. Үҙегеҙҙе күрмәһәм дә ошлай күргән һымаҡ һөйләшеп ултырам. Рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Ярай, һау булығыҙ. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Нисек булды ул? Мин тағы ла бер әйтәйем инде, кемдәр тороп ҡалған, ошо клуб юных писателей, әле ваҡытым бар икән, 1 минут ҡына. Клуб юных писателей тигән сайтҡа, ивет, унда ошо эсенә инһәгеҙ, ивет, закладка бар, 2 закладка. Береһе полезные статьи тип атала, икенсеһе полезные ссылки. Мана шул полезные статьи тигәнгә мин Википедиянан алып, әкиәт тураһында ҡыҫҡа ғына бер мәҡәлә һалдым. Шул ссылка менән инһәгеҙ, һеҙ Википедиянан башҡа төрлө материалдар уҡый алаһығыҙ. Шунан тағы ла бер нисә бик күп кенә кисә ултырып һеҙгә махсус ссылкалар йәйеп алдым да, полезные ссылки тигән ергә шуны ҡуйырҙар. Унда мин был ссылка аша инһәгеҙ, нимә табаһығыҙ, уны тоже яҙғанмын. Унда миңә бигерәк тә ныҡ оҡшаны, аудио әкиәттәр, иң аҙаҡҡы ссылка булырға тейеш. Ул беҙҙең артистәр, мына театр артистәре шул тиклем матур итеп, шундай таҙа итеп яҙылған ул. Тыңлап ҡына туйырлыҡ түгел, шундай әкиәттәр яҙмаһы бар. Улар бик күп түгел, был әкиәттәрҙе ошолай күберәк яҙылһын өсөн, улар продвижение сайта тип атала инде. Уларҙы ошолай беҙҙең сайттарҙа күберәк әкиәт килеп сыҡһын өсөн, һеҙ күп кешеләргә әйтеп, күп кеше шуларҙы асып уҡырға тейеш. Уҡырға, ҡарарға, тыңларға тейеш. Әгәр ҙә шулай итһәгеҙ, ул әкиәттәр күбәйеп китәсәк. Сөнки ул тик кенә торған, берәү ҙә ҡарамаған ергә ҡыйыныраҡ әкиәт ҡуйыуы. Әкиәт түгел инде, ғөмүмән сайтты артабан эшләтеп ебәреүе ҡыйыныраҡ. Шуға һеҙ активыраҡ булығыҙ, ҡарағыҙ, ана шул бөтә ссылкаларға инеп, көннә 5 тапҡыр инһәгеҙ ҙә була бер үк ссылкаға. Кеше күп ҡараған икән тип уйлаһындар, 5 кеше ҡараған икән тип уйлаһын. Күпме теләйегеҙ, мына тоташтырып ҡуйығыҙ да шул әкиәтте, ивет. Үҙегеҙ кухняла йөрөйегеҙ, бешеренеп йөрөйһөгөҙ, әкиәт тыңлап йөрөйһөгөҙ. Һәйбәт бит. Телевизорҙан, радионан ниндәйҙер ҡурҡыныс хәбәрҙәр тыңлағанса, һеҙ башҡорт халыҡ әкиәттәр, анда автор әкиәттәре лә бар. Мына автор әкиәте башҡорт халыҡ әкиәтенән нисек айырылғанын һеҙ күрерһегеҙ. Аудио тигәне миңә, белмәйем, үҙемә ныҡ оҡшаны. Кисә үҙемде тыңлап алдым, рәхәтләнеп ултырып. Әле шуларҙы үҙегеҙгә, улар әлегә бушлай. Мына бушлай сағында алып ҡалығыҙ. Үҙегеҙҙең компьютерҙарығыҙға күсереп ҡалығыҙ. Тиҙҙән бәлки ул түләүле лә булып китер. Кем белә? Замандар үҙгәрә бит. Шулай, һау булығыҙ. Һүндермәйҙәр былар, үҙем һүндерәм. Ярай, һау булығыҙ.